Samoae o mai asi o tātou tapua'i lo tātou atua. O le tusi whaitau e vea ma whauwhaunga whaleanganga. O loo maua lea i le evangelia Ioane. Ta upo e sifulu ma le 5, whai upo e sifulu ma le 2, whai upo e sifulu ma le 3, e whaapea lo na whaitauina. O lau polo a inga le nei, ia o tau whea alufani. Pei o na oua lofa atu ia te o tau. E le sili lava le alofa o se tasi le nei alofa. Ia tu ina atu e se tasi lo na ola, e sui ai ana uou. Pe asi o mia o tātou o langa i le alofa o ke wiso. Tātou te tauli maina fe ese sea inga i le anga malu, ono sai, ma le anga le lei. E ata satani, ai tutulu le atua oni mafuanga se lua. Mua, o fi naunga e wha vai ai la tātou moli mau ia Yesu ki wiso, ma le tungi ola e maua mai i lona mana. Alofa muti vale, ma le alofa tu noa. Na feta lai le whaola, o le poloa inga fou, o te tuina atu ia te outou.
ia o tau fealofani. O le mea lea I loa ia tangata umalava, o tau, o uso o tau. Pe a whai o tau fealofani. E moni fo I lona whaafea ngai. Ua I loa umalava e tangata, e leo I tātou o ni ona soo. Pe a tātou le fealofani. E wheto I rana ngā luenga, pe a iai le whi naunga po le wheita ngai. I to tonu o na so, lona lua. O whi naunga, e le malo lo ina mo I tātou taito o tasi. Ua whaoa mai I tātou le whi le mu, oli, male mapusanga. Ma ua wheto I e fo ilo tātou ngā whatia, e lango ai le anganga. A whai e le tasi tātou. E le ia I tātou. E le ia ia I tātou. Sa wha malama mai e Yesu ke wiso e whaapea. O lana mata upu e le o se wha oso tātou loto. I le ita. O le tasi e whaasanga I le isi. Ai o lana mata upu. O le ave sea o mea whapena. A whai e vave o no wita pe tali atu mta upe se ese e ala I le ita. Po o le whaam sino. Wa o le pāsia le suenga o le mālosi whaleanganga. O le loto ngatasi. E mana o mia ai le tau mawhainga. E atina e ina. Pe a tātou whaafeile le ina le alofa o le atua I o tātou loto. Ma tātou tau la I atu I lo tātou tau nuunga I whaavavau. Tātou te loto ngatasi I lo tātou ulua I whaasino manga au tū. Oni whanau le atua. Ma lo tātou tūtou atu I upumoni. O le isi tū. O lo tātou alo lofa I le atua. Ma le aveo I tātou ma soo Yesu ke riso. E whaao sofia ai le popole moni mo isi. Tātou te whaatau aina le whelanu na nuai o winga o isi. O waainga mamao matāleni. A o ina avea le lofa ke riso ma mea upito tā ua I o tātou wolanga. Tātou te tauli maina fe ese inga I leanga malu, ono sai, ma leanga le lei. E tu iti tia lo tātou popole, I o tātou lavalangona ma le ale. A e tele atu le popole mo o tātou tua oi. Tātou te sā ili ia masuinga ma alie, ma ia loto ngatasi. Tātou te awai, tātou te le awai I le whaamasino ina o māsaro salunga. Whaamasino I lātou, tātou te le I oi o lātou manatu. Pēta mawhai foi e whaia se mea I a lātou tau te vai. Ai tātou te manatu whaapea. O I lātou e ese o tātou manatu. O lo whaia le mea sili. Lātou te mawhaia. Ia a fianga o le olanga tātou te o iai. A whai e le tasi tātou. E le ia ia I tātou. O lau wala ulia. Ia loto totoa. I le wha mua ina o lo tātou alofa I le atua. Ma le avea ai ma so o le wha aola. I lo isi maho whaunga uma. Ia tātou tau sia le whea ngainga. O lo iai I to tonu o lo tātou avea mani so. Le whea ngainga I atasi. E mawhai ona tātou whaalong lango Ia Yesu ke riso. O ia o lo tātou file mu. O le na soloia foi le pava e loto. Sa vai lua ina ai tātou. Ua ia wha umatia foi I lana taulanga tongiola. Le whehita ngai. O le a wha amalo sia lo tātou mori mau Ia Yesu ke riso. I le lalulangi. Ma o le a tātou tū mau I le soifua maloloina wha aleanganga. O te mori mau atu. A tātou tia I ese whinaunga. Ma a vea wha apeo le li I le alofa. Ma loto tasi ma ia I le whatuatua. O le a vea lona file mu. Ma tātou. Samoae.
ia o tou fe alfani. I le suafo Yesu Keriso. Amen. Tatou whai u le talo. Lo mātou ta mā o le langi. Whawhetai au vionga pa ia. Ai maise o lau upu fola fola. Tauina o se fatu e pa u ise ele ele le lei. I o lātou fina ngalo ma wha moe moe nga uma. Wha manuia i lo watu nu pele o Samoa. A mata mai i maunga titele se ia pa ia whana witi. Wha manuia i le whainga malo. Wha manuia i whata whaitau langa e fia. A wale fola fola ina o lo fina ngalo. Wha mole mole ia i pea le file mu i lunga o Samoa i so o se vaenga. I le suafa pa ia o Yesu Keriso. Amen. Amen.